Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan, term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab na, zoo siab qhov peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nim no kuv tham lus li no, hnub no yog lub 9 hli ntuj hnub 27 lawm na, poob rau hnub vas xaum. Kuv xav tias tej zaum nej sawv daws los zoo yam kuv thiab, npaj hais tias lub caij ntuj no yuav los thiab ces 10 hli ntuj, lub vas as thiv tuaj no ces 10 hli ntuj vas thib 1 mus li tiag. Ces kuv lub summer ces tshuav kiag ob vas thiv xwb na, kuv hais rau nej na. Txog 10 hli ntuj 15 ces kuv yeej tob lav ntuj no lawm li xwb os. Es kuv tham me ntsis li no rau nej sawv daws li ntawd. Ces npaj no yog tham li no ces kuv mus tham txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Suav tuaj rau peb. Nyob rau hauv Suav teb ntawd no ces pab thas pas thej Xis kuj tsis muaj dab tsi ua ces nws kuj los mus congratulate rau tus yawg uas nim no, yawg no mas lub npe hu ua Mutharika no, Mutharika no mas nws yog ib tug tau xaiv los ua tus president. Tus president no mas rau ib lub teb chaws me, lub teb chaws no na hu ua Malavia no na, Malavia no. Ces nws tau xaiv tau president rau Malavia, tab sis Suav yeej muaj kev phooj ywg zoo rau Malavia lawm no lauj. Mas nws sau hais tias China Malavia are sincere friendly no and mutual support each other no lauj. Ces nkawd yog friend, nkawd yeej yog good friendship na, nkawd muaj kev phooj ywg zoo no. Ces President Xi thiaj congratulate rau Mutharika uas yog tus president hauv uas nim no Malawi na, ok. Es kuv tham li no rau nej. Nqe no yog nqe ib. Ces npaj no lawv cov nom tswv loj no mas thaum lawv tsis muaj hauj lwm ces yog lawv los mus ua cov no xa dees lub PR tawm rau sab nraud. Ho yog lawv muaj hauj lwm kub hauv lawv teb chaws ces lawv tig mus sab hauv. Rau qhov yog vim li cas? Vim hais tias lub khuv zeeg cua uas nim no Las Kas Xas tsis nkag rau hauv Suav, txawm los rau hauv Suav los qhov kev piam sij nyob rau sab qab teb ntawd tsis tawm rau hauv na. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej na, tab sis mas muab piv los txog no ces xyoo no kev piam sij ntuj los nag no nyob rau Suav yeej raug loj kawg kiag os. Number ob no mas tham me ntsis txog Suav thiab Russia. Hais txog ntawm Suav thiab Russia ntawd no mas lawv kuj muaj ib daim ntawv lawv muab ua tawm mus rau sab tim Askiv na, sab no na, mas lawv muab coj los tham nroo ntws. Vim daim ntawv no mas nws yog ib daim phem na, daim phem no mas nws yog li no, nws yog qhov hais tias tam sim no Russia yog tus yuav tuaj cob qhia Suav cov tub rog thiab muab khab tib si rau Suav na. Es cob qhia Suav cov tub rog ib battalion no, ces tsawg kawg mas ib battalion no ces yog ib koom phan puas yog? Ces npaj no cov no mas kom lawv lam caj Russia cob qhia lawv tag mas lawv txoj hauj lwm mas yog airborne no mas yog lawv mus dhia kaus na, mus dhia kaus lawv mus ywv Taiwan ntag os. Ces lawv mus mas lawv mus muab Taiwan zaum no mas yog Russia qhia lawv ua rog li no no mas lawv mus mas lawv hais tias lightning speed no na, mas xob laim ceev li cas mas lawv ceev li ntawd. Ces lawv ua kom lawv yeej Taiwan, npej Taiwan tsis nco qab paub, tsis nco qab pom thiab tsis nco qab hnov li no na. Ces cov no lawv twb tsis yog hais tias muab coj los tham no ntau leej khauj ntau cov lus, ntau lub teb chaws muab coj los xwm xam thiab sawv daws ntseeg hais tias Suav yeej ib txwm thwm hais tias Taiwan yog ib lub kheem khwb rau Suav. Ces yog hais tias tam sim no Suav ho mus pheeb pham a xais Russia es Russia ua tus muab riam phom mos txwv thiab muab kheeb sib tua thiab cob qhia Suav cov tub rog tib si no ces qhov no pes pais tau na, kuv hais rau nej na. Rau qhov Suav thiab Russia txoj kev phooj ywg niaj hnub no zoo tshaj txhua zaus nyob rau hauv zaj dab neeg uas muaj ob lub teb chaws no ua ke os. Number peb no tham me ntsis txog Suav thiab Amelikas. Suav thiab Amelikas no mas nws tsis yog news na, nws yog opinion xwb, nws yog neeg lub tswv yim xwb. Nqe kuv tham txog Suav thiab Amelikas no rau nej mas yog opinion, nws yog neeg lub tswv yim xwb os. Mas opinion no mas tus uas los mus tawm tswv yim no mas nws npaj tham txog lub koom haum APEC uas yuav los sib tham nyob rau hauv Kaus Lim Qab Teb rau ib ob vas thiv tom ntej no ntawd no na. Mas lawv hais tias nws kuj yog, yeej yog lub rooj sib tham rau koom haum APEC tiag, tab sis mas tiag tiag ces Kaus Lim Qab Teb no mus nqus lub ves thi, mus rub lub ves thi xam kus ntawd rau Amelikas thiab Suav tuaj xa dees thiab. Tsis tas li ntawd los ob lub teb chaws Kaus Lim los xa dees rau sawv daws saib xwb no na. Mas yog vim li cas thiaj hais tias Amelikas thiab Suav no ces hais tias lub caij uas APEC ntawd txawm muaj cov lais kas sib tham tseem ceeb npaum li cas nyob rau hauv koom haum ntawd los yuav tsis tawm news. Qhov yuav tawm rau hauv news ces yog qhov uas Trump thiab Xi nkawd mus sib ntsib es saib nkawd tham dab tsi, nkawd keb npas tham dab tsi xwb. Qhov thib ob uas tawm nyob rau ntawd ces yog hais tias lawv caw tau ces kom Marshall Kim tuaj thiab es Kaus Yawg Lis no twb nyob rau hauv Kaus Lim Qab Teb, nws twb yog tus host ntawd ces ho tuaj thiab tham kom tag zaum no seb ua li Kaus Lim Qab Teb no tus phem hais tias ended no na, END no na, ces exchange thiab normalization thiab denuclearization ntawd puas pes pais tau no na, es puas yuav ua rau thaj tsam ntawd tsis muaj tsov rog no. Ces cov no yog opinion txog qhov ntawd li kuv tham no rau nej os. Npaj no ho tham me ntsis txog rau ntawm uas Suav thiab Taiwan. Suav thiab Taiwan no mas kuv yeej tham me ntsis li ntawd pem uas thaum Suav thiab Russia lawm, tab sis Suav thiab Taiwan no mas kuv ho mus nyeem ces nyob rau ntawm pab neeg hu ua Loyal United Service Institute no lawv kuj ho muab Russia thiab Suav nkawd qhov ntawd ib nyuag cais txawv me ntsis. Qhov lawv cais ntawd mas lawv los nug hais tias ua li Russia no ho yuav pab Suav li ntawd no, ho yuav pab prepare kom mus muab Taiwan rau lub caij twg hnub twg. Mas lawv cov uas lawv xav txog mas lawv tias yuav tsum muab ua ntej 2028. Tam sim no peb twb yuav mus rau 2026 no ces yog na, ces yog hais li ntawd os. Ces tsis tag li ntawd los Tam sim no Russia twb muaj qhov agreement tag lawm ne, nws muab equipment thiab nws muab qhov training. Suav ho tuaj dab tsi? Suav tuaj neeg na. Ces npaj no tag ntawd nws tseem provide reconnaissance, txhais tau tias xoj nem thiab qhauj ub no Russia muaj tib si thiab, rau qhov Russia kuj muaj Russia cov hnub qub nyeg ya saum ntuj thiab no. Number 5 no tham me ntsis txog rau ntawm koom haum ASEAN. Hais txog ntawm koom haum ASEAN ntawd no mas lawv kuj tham me ntsis li no na, hais tias ASEAN no ces tam sim no mas nws kuj los mus koom lub koom pas xum, lawv qhib lawv hu ua koom pas xum qhab thib 14 AEM ntawd na, ces lawv kuj caw Canada mus koom thiab, yawg uas Prime Minister Carney mus thiab na. Ces npaj no lawv kuj yuav qhab nyaim lawv cov ntawd tuaj rau pem no thiab, Suav kuj yeej tseem muaj xuaj uas phua phav nrog ASEAN tib yam na. Number 6 no tham me ntsis txog Suav lub koom haum BRICS thiab Suav. BRICS thiab Suav no mas nej twb hnov hais tias India tus lav thaj mus tris kas xuas tam pas thej ces India yeej yog BRICS thiab na. Ces nws los mus tham txog lub multilateralism rau sawv daws, lawv yeej tawm tsam Amelikas ces lawv yeej yuav multilateralism na. Ces nws kuj los piav me ntsis hais tias kom koom haum UN no na, thiab lawv cov BRICS ntawd lawv sib ntsib tib si, es yog zoo no ces teem lawv tuaj sib ntsib nyob rau tim Amelikas teb no, es lawv yuav tuaj build peace na, lawv yuav tuaj build peace, lawv yuav tuaj dialogue thiab lawv yuav tuaj piav rau kom Amelikas thiab to taub lawv thiab no thiab. Ces tam sim no BRICS yuav khab nyaim tuaj nkag tuaj xaj xees kom ti hauv Amelikas teb no lawm. Ces npaj no number 7, number 7 no mas tham me ntsis txog Suav thiab India. Ntawm Suav thiab India no mas Suav tus thuj uas tuaj nyob rau hauv teb chaws India mas nws hais li no na. Nws hais rau nkawd hais tias, nws hais tias China India qhov boundary na, qhov ciam teb na, the legacy should not affect no na, mas tsis pub kom los mus raug npa nham ntawm Suav thiab India txoj kev phooj ywg hnub no. Txhais tau tias qhov Suav thiab India sib ntaus nyob rau ntawm ciam teb Suav thiab India ntawd, mas tsis pub kom muaj qhov ntawd coj los phua phav lawv txoj kev phooj ywg niaj hnub no no mas. Mas nws muab qhov no coj los mus mas nws hais tias qhov uas li lawv tham no tsis pub phua phav no mas yog Suav thiab India qhov uas lawv hu ua long term strategy, long term strategy. Mas nws thiaj yog ib qho strategic plan uas coj los mus hloov tau lub neej no na. Ces tham me me li no. Number 8, number 8 no mas tham me ntsis hais txog Suav thiab Iran. Hais txog ntawm Suav thiab Iran no mas nyob rau hauv UN Security Council ces lawv cov teb chaws Europe yeej tau los npaj hais tias lawv yuav sanction Iran li qub tiag. Ces lawv muab tsab resolution ntawd coj los pov rau hauv koom haum hauv ces npaj no kuj muaj plaub xiam pom zoo yes na. Tab sis mas Suav thiab uas nim no Russia nkawd nrog rau xya lub teb chaws ces lawv cuaj xiam say no, muaj ob lub teb chaws tsis kam tawm suab. Ces txhais hais tias qhov cov teb chaws Europe yuav nce se rau Iran hauv koom haum UN mus tsis phaj na. Iran muaj phooj ywg zoo nyob hauv muab block lawm os. Lawv hais tias lawv muab thev npaum lawm no na, ok. Ces lawv tsis pub tham. Number 9 no tham me ntsis txog Lim Khiam. Yog Lim Khiam kuj yog tus tuaj mus hais lus nyob rau hauv UN nyob rau ntawm lub 9 hli ntuj vas thib 26. Mas Lim Khiam tuaj hais lus rau hauv UN ntawd mas nws tsom ncaj nraim tham txog ob yam xwb. Yam thib ib mas nws hais tias fairness, txoj kev ncaj ncees na. Yam thib ob no mas yog justice. Ob lo lus no puav leej phua phas ncaj ncees ib yam, tab sis mas lo hais tias fairness no mas txhais hais tias yog sib faib khoom no ces 50 50 na, ces qhov no yog fair. Ho qhov hais tias nim no, ces mas no lo fairness mas yog li ntawd na, ho lo hais tias justice no mas txhais hais tias yog wb sib txeeb lag luam na no los yog hais tias sib faib dab tsi ntawd na mas 50-50 yeej tseem yog fair. Ces npaj no justice no mas yuav tsum yog ncaj ncees. Ncaj ncees no mas nyob nyuam tuam yaj li yog koj muaj ib lub hnab thoom es koj nqa nqa, es kuv nyiam nyiam koj lub hnab thoom es twb kuv cia muab txeeb, koj hais kuv ces kuv tias kuv lub no ces wb mus sib foob na. Ces npaj no kuv yog Vam Huas ces tej zaum kuv nrov dua koj, tab sis mas koj yog tus tswv hnab thoom ces koj ho muab lub hnab thoom ntawd coj los koj xaws lub hnab thoom ntawd, yog koj xaws ntawm koj tes los koj paub yog dab tsi. Ces npaj no yog thaum twg coj mus rau tus neeg thib peb tod txiav txim ces nws hais tias, neb sib txeeb lub hnab thoom. Kuv tias yog wb sib txeeb lub hnab thoom. Ces npaj no kuv tias kuv lub, koj tias koj lub thiab no ces o yog li ntawd no ces ua no tus neeg txiav txim tod hais tias cov hluas muab riam los, nqa rab riam txog muab hnab thoom ntawd hlais tsuag tsuag ib leeg ib daig. Koj tab ib daig luaj ob nti, kuv laib ib daig luaj ob nti, wb sib txeeb lub hnab thoom xwb ne. Ces yawg xam na tias noj, neb noj lub hnab thoom no. Yog noj no ces nws yuav txiav txim kom ncaj ne, noj ces npaj no kuv li ces kuv txeeb ntawm koj xwb, kuv tsis paub tias koj muab dab tsi xaws hnab thoom, nws puas huv los tsis huv ces kuv tsis kam noj na. Tab sis koj li ces koj yog tus uas muab dab tsi xaws lub hnab thoom los koj paub ne ces koj noj nkawd nkuav tag lawm. Ces txog thaum kawg ces yawg xam ntawd txiav txim tias Vam Huas koj swb lawm. Kuv tias ua cas? Es koj twb tsis noj ne. Kuv tias ua kuv twb tsis paub tias dab tsi nyob lub hnab thoom ne. Txawm qhov ntawm koj yog qhov koj swb ntag ne ces kuv thiaj swb koj no na. Tham li ntawd ncaj ncees los ncaj mas yog li no na. Mas nws ob lo lus no mas nws coj mus tham nyob rau hauv koom haum UN. Ces yawg Lis Khiam yog tus hais, mas fairness thiab justice no na, nco ntsoov na. Ces npaj no nws kuj muab cov no coj los tham hais tias qhov no mas yog qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob rau lub neej niaj hnub no thiab nyob rau hauv peb lub xeem khoom tag nrho tib si. Mas kuv hais rau nej hais tias ob lo lus ntawm Amelikas fairness thiab justice no mas yeej txhais nyuaj kawg nkaus, es kuv kawg muab tuam yaj rau nej. Vim hais tias muaj ntau lub sij hawm yog peb yog ib tug niam tsev txiv tsev los yog peb yog ib tug neeg, ces peb yuav tau los mus nrhiav txog qhov ntawm hais tias lo lus Amelikas tias fairness los yog hais tias ncaj ncees puas yog no, los hais tias justice los yog hais tias ncaj ncees ib yam thiab, tab sis toj nab koj mais ib qho mas toj nab yus lub siab. Nej ib txhia na, kuv hais rau nej na, kuv tsis hais tsis tuav leej twg npe os no na. Nej ib txhia mas Vajtswv mas nyob muaj chaw na, mas nej ua phem tag los nej mus mas txog hnub ntawd nej mam mus thov mas Vajtswv zam txim rau nej. Ho muaj ib txhia ntawm nej mas Vajtswv mas yeej nyob muaj chaw thiab, tab sis mas Vajtswv qhov nyob kiag mas nws twb los nyob hauv nej lub siab lawm. Ces yog thaum uas nej pom tias qhov no tsis yog lub no ces nej tsis ua, ces nej tsis tau thov li thiab no na. Ces npaj no qhov no los yog ncaj ncees ib yam. Es kuv tham me ntsis li no rau nej sawv daws. Laus lawm ces sawv daws yuav tau xyaum ua neeg ncaj thiab yom. Txhob pheej nqa liag, niaj hnub no mas txawm nqa liag los peb yeej xaws tau hnab ntim os. Ok, txhob nyuaj siab na. Rau qhov yav tag mas yog yuav txua hnab riam thiab hnab liag no mas sawv daws txua tau hnab riam tsis txua hnab liag. Tiam sis nyob teb chaws Amelikas no cov liag los tsis tshua nkhaus thiab. Tsis tas li ntawd peb muaj vib thi txua tau lub hnab ntim liag na. Ces npaj no number uas 10, number 10 no mas lawv kuj los sau li no na, lawv sau na hais txog ntawm number 10 no mas Suav, qhov uas Suav sau no kuv yog tus sau cov nuj no ntag tab sis txhais tau tias kuv muab lwm yam coj los tham thiab ces kuv kuj ua rau. Ok, ces npaj no lawv piav txog ntawm uas number 10 no mas Suav los mus laij nga piav txog qhov hais tias lub vas nas thiv no mas muaj Israel los hais lus nyob rau hnub Friday nyob rau tim UN thiab no na. Ces npaj no thaum uas yawg Benjamin Netanyahu ntawd los nws pib los hais lus ces cov neeg hauv lub tsev ntawd pib sau khiav no. Ces nws hais lus tas, nws hais lus tag ces yeej tsis muaj neeg nyob hauv nploog lawm. Ces npaj no lawv sawv daws tsuas kwv paib thiab lawv tsuas xav kom tsov rog nyob rau hauv Hamas ntawd tu xwb tab sis mas Netanyahu yeej tsis pub tu li. Yeej yuav tsum tua kom cov Hamas tsa ceg dawb los nyoog nws li yog tuag tag xwb no ces sawv daws khiav tas lawm. Ces kuv hais rau nej hais tias, yog Israel tsis tseg qhov no ces lawv yuav muab Israel tso nyob ib leeg na. Lawv siv lo lus Amelikas tias isolation no na. Ces tam sim no peb Amelikas los, peb tus president thiab Amelikas no los yeej yog hais tias yog tus uas muab riam phom mos txwv thiab tus uas tuav txoj hlua Benjamin Netanyahu mas lam mus tom ntej, tab sis nws yeej chaws qhov ntswg tib si, Amelikas tuav nws txoj hlua tom qab. Tiam sis mas Amelikas kuj yeej ua tso nws mus thiab ne, tsis yog hais tias tsis tso thiab ne. Ces npaj no thaum Amelikas pom hais tias ntiaj teb no niaj hnub no cov neeg no tsis ruam li thaum 80 xyoo dhau los lawm na, ces npaj no ces ua mus ua tuaj ces ua cas Amelikas thaum xub thawj mas yus yog tus ntaus riam tib si thiab yus txua rab riam yus coj mus muab rau lawv saib. Cev mus cev los tau 80 xyoo no cev los no ua cas yus yog tus tau hniav, lawv yog cov tau qwb thiab tau ko tib si. Ces tsam no nyuaj rau Amelikas na, kuv hais rau nej na, ok. Yog Amelikas lib nrog Netanyahu li no tiag, es Amelikas tsis pom hais tias qhov Netanyahu ua ntawd tsis ncaj ncees thiab tsis raws cai hauv ntiaj teb no no ces tsis muaj neeg nov thwm Amelikas xwb thiab tiag, kuv tham ntawd rau nej na. Yog Amelikas yeej paub ces Amelikas yuav tsum pom Amelikas qhov thiab no na, ces qhov tseem ceeb mas yog li ntawd kuv tham peb nyuag lo li no. Ok, ces npaj no ho tham me ntsis mus rau number 11. Nyob rau hauv number 11 no mas lawv kuj los piav txog Suav qhov uas Suav muaj contribution rau hauv lub ntiaj teb no, hais txog lub uas los mus pav poom dej, los kho dej, los kho tha mab xaj, los kho toj roob hauv pes kom rov qab zoo li qub. Nej cov uas nej tsis tau mus txog Suav teb, nyob rau lab vaj li 91, 92, 93 ntawd mas nej yuav tsis pom hais tias lub teb chaws Suav ntawd nws txom nyem thiab cov neeg Suav ua khwv noj khwv haus nyuaj npaum li cas. Rau qhov lub caij thaum ntawd mas Suav teb yog muaj ib lub qhov pob zeb es ntxim ntim tau ib kawm av na, ces lawv yeej ev kawm av ntawd coj mus ntim rau hauv, lawv mus cog ib tsob dib, ib tsob taub los ib tsob pob kws rau na. Tab sis yog hnub no nej ho mus Suav teb no ces Suav ho muaj hav txwv yeem, muaj ub muaj no zoo zoo lawm, ces Suav cov av cov liaj teb ntawd nws ciaj hav txwv yeem tag lawm no. Mas qhov npa nham ntawd mas Suav yeej muaj contribution li ntawd tiag. Tiam sis mas yog vim hais tias thaum ub mas nws tsis muaj, nws pib los mus ces nws txom nyem ces nws pib los nrhiav noj nrhiav haus yog. Ces los txog rau lub niaj hnub no ces lawv ua tau zoo li no ces lawv kuj phav thab nas mus zoo, lawv kuj ua npej nyaaj rau ntiaj teb, lawv kuj los mus txhim kho lawv tej dej xws li tus dej ntshiab tus dej dag, ces lawv rov qab los mus teev dej muaj ntses muaj ub muaj no, toj roob hauv pes rov qab ntsuab tuaj mus, rov qab muaj hav zoov tej tsiaj tej, lawv kuj rov qab nrhiav noob coj rov qab mus tso rau coj mus yug na. Ces kuv muab tham rau nej sawv daws. Ces yog li ntawd yog nej xav txog hais tias ntawm tus neeg muaj thiab neeg txom nyem, neeg txom nyem mas lawv nrhiav zaub mov noj kom lawv ciaj os. Tus neeg muaj mas lawv xaiv zaub mov noj kom lawv tau zoo nyob thiab nyob zoo os. No na mas peb noj mov mas peb yeej noj ib yam, ib hnub peb ib leeg yeej noj ob pluag peb pluag ib yam nkaus. Tab sis qhov noj ntawm tus neeg muaj thiab tus neeg pluag sib txawv li kuv hais no no na. Ces tam sim no Suav lawv nce rau qhov muaj lawm ces lawv kuj ua tau tej yam zoo thiab. Kuv tham me ntsis no rau peb, es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib li ib ob hnub tom ntej no na, nyob zoo os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.